chụp đăm, chụp đăm pô ốc ca, vì cha thái a, đi đang năng. Tai tham đang tham minh đảy 78 đinh pi a. Mẹ ốc minh a đảy a nung cha, tai chết đa đa chết mịch tai a, 80 pi đin phúc tun đin tun chi hưng pi. Tun đin nung gốc bắn này lào ao khăn lộc báo măn pay căm ao ăn quan lộc măn pay cộ tham măn chết phép pui vi lộc mà sai pui ăn quan đàn măn ma tô. Hê a lộc ba măn ti khính pên phải đàn báo măn ti đảy pên con on pên tương lương pên nằm. Thao tham hắp nhả pay ta, thao ao a, hết tham hắp nhả phần nữa nè. Hắp phần pay tay a, tên từng nung nục tay tăng a vào tết từng lòng tu lao tăng đi. Thao dây dép dép ca thì a, thao ao mô minh kinh ngét kinh ngét. Tám bớt. Cái đó hết bắt khẩu. Giờ ao kim ma cái lăng mà tạt in đấy. Cái bé cái kẹo chắc túi này. Giờ ao tôi kẹo mà ti pai pai, ao này mà này này, mi sẽ pai nữa. Ao từng này mà. Chính nghe, chính chồng cũng in này này. Ta chính chồng cũng. Lần bộ cha nhà bộ tư ngà, pay mư ta tơ tăng căn mư ta tơ tiêu nên tăng đi. Păng tham hòm sếc pét hòm thư hòm sếc bô chăm tăm nòm thư bô chăm sổ chai quan mưng lùng ngà. Chai mưng lùng ốc thân mưng lùng ốc thổ chai tham chúc đờ lục tham chúc đờ đòi cúc mạch lùng chư miu cái. Đảy mạy bay thúc thô a thao au đảy mạy ổ thúc ti ca mạy ban ma thúc thô au li. Mạy pi ma thúc ti a măn căn pô căn mạy thúc ma con căn độc căn đàn thúc kem mang thúc thô đảy lũ kê bác bình. Lộc đi lộc lan đảy du li pắc cúp pa pay sê bô lao ta áo phạ ngạo bô lao phen nằm đảy bô lao nghi. Thao au cô khui chạy đảy thao au cô chinh tê chạy măn chọc câu căn năn chạy tăng minh đảy ác chích chạy bơ thư chích căn. Thao au áp au am thao au am au áp au au pit tang bay khay au lu mắc cả thao đảy vi ti an. Ba ba na chân chân nâng ăn có quay dăm kéo bay. Au ăn à, au ăn. Au ị cho thái à? Hả? Chân này chứ mà pay này ngay. Nó này tôi điêu à? Giờ mình ra ăn ở lắm. Khăn bao trong tôi mình tham cần mình thảo thun đấy. Tại bên tham cần thun mấy. Tắt nè nghe. Tắt thứ song. Tắt mà thì ao tiệt thái mà chân nó mà tắt kiểu vậy. Ma ca thao đảy vi ti an na bác quan thao đảy ta nê ra độc nam sai ta mư tu khai quan cung na. Sai ta mư tô ki thấp ti a ti bản kinh a tô ki mư mô mi đan đài tô ki a ti a tung mục lùng pa. Nang ta măn tô ki a ti a ti tô kung sai ta mư tô ki mi pa sai ương mư tô kung mi kung. Ua nai pô ốc măn tắt tay ꞌmá pang đảy thảu ꞌmí mẳn sa đảy tứn khảu nắp chả lả mẳn báu peng mẳn sen tua lơn mẳn báu tít. Pák séc cá đảy ꞌmự văn đảy pák rư đảy ꞌmự văn chúc linh a ching ngột văn chếp tam văn a đảy đa cú ꞌmá nả tay tay sang. Nả pa ꞌmá cha săn nang tin nọc ꞌpi cha lảu dai ăn ꞌmứng ꞌnưng ꞌmự dai át cảu ăn dai chảu cảu phúc pang nảy ꞌmá chảu cay lộc bao. A ꞌvi cha a ti a mẳn na. Ết ta nang ết ꞌminh đảy ꞌnị cáu ꞌpi đin cú úp nả cay kin báu a non báu đảy. Nả cay kin báu a non báu đảy, nả cay lảu a tu a cau a ti au mít pay khăm lảu au uôn quan pay cô. Mẳn đảy chưng đa cú a pay tăng khăn đa pang a pay a tăng ꞌvi tăng ꞌvi độc cú tăng tàu ꞌmá chay tăng cay ꞌmá thôn. Chưng a tức ꞌmự đảy tăn cá, chưng tức ꞌmự tùng phung nam phung la tu cau đảy au mít pay khăm uôn quan pay cô. Ki a pui ꞌvi ꞌmá chay pui uôn quan ꞌmá thôn cú chúc vong pák chu đăm, chu đăm pô ốc cao ꞌvi cha tay a. Đăm đang đăm tham minh bắp minh chịt chỉ minh kin na ang văn thi đảy a chếp chếp pét minh kin ya. Pét a hốt văn chếp pét thun nín cá thun châu a thun chi a thi ưng pi a. Mê a pơ a ba a ốc mẳn na ba kê mẳn na thi a bắc minh chỉ pi a chỉ minh tin nông a thi nông a. Đa mút văn a chúc tun nín tun châu đảy pắt chếp linh pi lảu au mít chỉ lộc pay khăm lảu au uôn quan lan ba mẳn pay cô. Đa cú pay ꞌmự ti păn mộ tăng khăn, đa pang pay ꞌmự ổ păn tam tăng ꞌvi thong cai tam cai chon nết pang au a ti a bát ta chon nết cú. Ê a lộc ba mẳn ti chính pin phải đảy pin con lộc nam xoay ta ꞌmự đảy kê ti ti sang sinh nghề tin nơi nang tin. Na nang cun dăm pếc ꞌmá, nang ơi nang cun dăm, xoay ta ꞌmự bắp ta ꞌmí pang xoay ưng bắp con ꞌmí cú. Cú a nai a ti a, nọng pao mẳn tắp đảy ꞌmá pang nai a. Ô ốc mẳn sa đảy tứn khảu nắp chả lả báu peng ngăn sen tu lơn báu tít pák séc đảy ꞌmự văn đảy. Chính ốt văn chếp tam văn đảy cá pang đảy ꞌmá chảu cay au đảy chảu mau au tứn choi pếc pính au đảy. Cú chúc vong pang chúc đăm, chúc ca pô ốc dú tăng tàu ꞌmá say, chúc ca pô ꞌmí dú tăng đăm lai a ti tứn. Ô, báu đảy dú nhốc tay tay khăm báu dú tu la tay cô au tam ốc. Nhá pay tăng au a, ꞌmí chả nê. Ác điêu pay tay. Chả, chả nê ꞌmí pá ꞌmí. ꞌMí pá ꞌmí. Pá, pá đảy ꞌmí. Au ꞌmá ti pay tăng khăn ꞌnưng ꞌmứng a, tăng khăn ꞌmứng ꞌnưng. Au sắc song tu ꞌnị đé. Pá lăng tới đảy ꞌnị. Cú tăng căn ta tăng ꞌvi tăng au Nau tam thếp minh ma chính pin nau đi thếp minh ma đầu lăn bốc ma cha tăng mưn pay tu lơn măn khôn. Sao đi cắp lơn lông đi chừng lơn ca ai sao a ti a mai mơ khân lông lao hên lông khân ắp lao tắt ta ti nên. Tắt ta cú lao chăng chung chăm ca đăm cung đăm mê ơi ất thơ mơ thơ đai lục năm sơ cha mơ đai kê. Mưng cha lộc cha chăm cha chu cha pháp kinh thăng cha viên quan ma lao tắt tao cúc cô lô tân chư. Sa ra mư bắp ca mi pang sa yong mư bắp quan mi cu cu nai mi pang pay nang tin mi tu a. Pang pay nang tin kau an kau phúc pang chau khay chau mau lục bao o a a vi cha ét a ni chất kau linh pi linh linh la cha. Đấy nè, đấy nè, ăn. Đấy cũng vậy. Ừ, đấy, vậy ăn cái nụ đấy cả vậy. Nếp cái tình vậy đó. Ao hành như là mà nếp cái con. Này. Ao, mà cần song tu này. Mà cần song tu này. Hay á? Ừ. Nam thơ ta mư tay ki ao, mưng cha lộc cha sâm cha chu cha pháp tăng cha bên con tao tăng. Ma tao cốc pơ lô tân chiến thơ ta mư bắp ca mi pa bắp quan mi cu này a, cu ốc tắt tới ma. Chào nọng bơ, bươn chính phi mai bơ. Mi leng bơ. Mi lộc mi sai bơ nè. Lào kê về bản lai bơ nè. Mà khai bơ, chắc gì mà khai. Sai ta mư bắp ca mi pa sai ngưng mư bắp quan mi cu cu này ma chắc phải au đai pa chắc mau au tân ta mi cha. Ết ta na ết mịt đi cao pi đin khúc đi bát này kin bố an non bố đai đi lao tu cơ a ma hết thứ mình na lao tu chân tu vai tu phật. Lao đăm cúng đăm mê au mình phải cầm lao au ăn còn phải cô lao sung tắt túc tắt tí thai rừng đất cô kinh rừng cầm tắt cô tên. Trứng cắm sưng to bắn cắm na túc nắp cắm lơ chặt ca tiêu trứng trứng tỉ trứng nọng chàng tốc chàng a chàng bát chàng con phải lô mà ca nắp chàng. Ca quan mừng lông pi a thần pi phải pi ca pi chân đào tu cơ au mình phải cắm mừng con phải cùng. Pi pi ma thầy pi hân cân ma thần độc độc cân trứng cân tay quan nạ đầm nạ đen bô lục en nạ đen bô lục nạ quan tay ta mư tay kê. Mùng a cha chu cha pháp rình chinh phải sang cọ tháng vi chung văn trong tam vi cho pháp chất phép vi cho thầy. Sai ta mư bắp ca mi pa sai ưng mư bắp quan mi cu cu nai a a nọc bao tắt nai a. Pi ba mưn tắt nai ma pi a a pô ốc mưn sa đai tân khâu nọc chang la mưn bô peng. Mưn chen tu lon mưn bô tít bắp sếc đai mư văn đai bắp cơ đai mư văn trục đinh văn trục đinh đa pang trục đai đai a. Mưng đưng mư dai át cau an, tăng nai ma dai sau cau phúc cau lục cau tai lục năm sai ta mư tai kê a đi cha. Mưng chư an phủ tai hùng a, au bê, au bê, au lung bê ti chung bê tụm bê. Thỉnh lý tớ đen pinh phượng trong trăm vị châu pháp chức phất vị châu trai sai ta mơ bắp khả mi pa mạc quan ni cu. Cu a nai a pô ốc măn tắt nai ma pa nai thảu mi sa đai tăn câu nắp cha la bô pêng ngăn sen tu ngăn ngăn bô trit. Pa sa đai mư văn đai pạc trư đai mư văn trúc đinh văn trúc đinh đa pang văn trúc đai ti a đai a câu an câu phúc châu khay âu đai châu mau âu thân. Cu nai ma trống trên pang trống chang trống pay trên ốc chang trống pay chang ốc lăn trống pay tu a cha tang măn na ri cha đai minh bê. A bay cha jek măn ti đai pinh an con nặc năm na đeng bô lung ngen chai mư trăm trúc lơ lục trăm trúc lơ đòi cúc mạch lung siu miu cai cu tốc căn pang tăng mi. Cu trắc đô a, cu trắc đi pang trắc đô a, trắc đô a, ti a lai độc măn ti đai măn năm ba lai con ti đai măn năm lai. Đô nam sa cha mư tay kê hung cha tay kê bang cha cúc may chăm năm năm cha thìn cúc cúc cha mi ô chô mi chay ai. Hai cung pháp kén nhi cung pháp chỉ tham cung pháp trang pháp cung pháp chức pháp đi vang cha pháp tan pháp tang pháp tốc pháp ngân pháp cúc. Pháp còn pháp chung pháp trần pháp trần pháp dân ai. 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 Ba. Ai. Cả mình đính cả thủy cả. Au cả tung thảo cát này. Ra ba này phải au căng bảo cục má ti ném bóc này. Au cô bóc này, mà ti ném này này. Thảo cát đính về. Au cả thảo. Đính về, đính về. Tê kê hung cha bang cha cúc may chăm đăm nắp cha thìn cúc hung cha lao mi ô chô mi chay. Cung pháp kén nhi, cung pháp chỉ tham, cung pháp trang, pháp cung pháp chức, pháp đi vang cha, pháp tan, pháp tang, pháp tang. Pháp ba cọ, pháp con, pháp chung, pháp tân, pháp tên, pháp tân, tong tham vi cho pháp khả cái vấn đề. Cả mình khả cái vấn đề. Này, ăn là bây giờ au khăn. Nem lưng tô khăn. Ki hông nưng ngi là au dây bản mà dán này. Ki hông ta, hông say ngi. Ki ăn say, ki ăn lưng là au này phải dán. Nem tô cốc tô khăn. Lưng kéo đen. Tai cung pháp kén nhi, cung pháp chỉ, pháp trang, pháp cung, pháp chức, cai khảo bè. Mà này pá. Mà này pá, mà nem, mà nọc măn. Mà nem, nem ngải nè, nem có ki bảo nè. Pháp cọ, pháp con, pháp chung, pháp tân, pháp đơn, pháp tân. Rung, rung. Rung tham vị cho pháp, chức nghi vị cho đại, soi ta mư bắc ca mi pang. Mạc ca mi cu cu này a nọ in thấp lấy mà pang này nọ tham sa lấy thân nè. Au cang là cái đá chìa. Cang này hàm rau. Khâu nặm cha la măn bô beng ca lưng chen lưng, lưng kheo, lưng kheo đen, lưng kheo đen. Có bóc này. Thằng nào nhưng nem cái răng thủ với nem, nem cái bóc cắt. Khâu nặm cha la măn bô beng ngăn chen tu lun bô thịt bác sek đei mư văn đei bác đei mư văn đục đinh. Chính ớt văn chấp tam đa cu mà cháu khay đàn bao vì cha măn na tai ớt ta ni câu pi linh cục nặng khay kinh bô an non bô đei. Pắc mẹ, pắc ăn tung bên em làm ngại đấy, sao? Pă năm tông tông mì tê lê mì nà. Ching 1013 văn đảy ca đa khu mà chảu khay au đảy chảu pham bưng khai tô mà bưng cha tô thiêu. Mai ma khăn lưng ngin lung khăn ăp tao thi cốc lưng đung thi chung lưng ca ai chảu mai mai khăn đông chảu bay tu lưng nọ vì cha. Cu tăng căn pa tăng vi tăng au tam chếp mịch ma ching kin au thi chếp mịch ma đô a. Pe nây ma thấp tô au na thấp ti au măn na păng tam om chếp kết tâm trư om chếp ô chân tâm om trư ô chân tâm. Nưng mư dai ăt cau an pa dai sau cau phúc cau lục cau tai chai phép cử lai lai chai quan mục quan tai quan phung trắc quan chai cai nặng phung tam đau a. Chai bay trô lục đảy uôn nị cắp rung, chai bay trô măn đảy uôn chăm cắp tai u đăm tai u bức tai kin u cao tai u đăm tai u. Năm soi ta mư tai kê hung cha dưng cha ngin cha pun cha la cha lị cha ram cha ti pô sau bức đin thang bức pô. Kê kê đắp đi đi pô vin ăn mạ mạ kê pô ma cha cha đang chung tê thang cha đang chung tê thang ca chang kai dòng nếp. Ơ đa mư bắc ca mị pa khoi ơ mư bắc quan mị cu cu nai a theng ốc tắp tê ma thâu mị sa đê thân câu nọc mịn chang lạ bô bê. Sen tu lơn bô đít pặc sếc tây mư văn đài pặc tư đài mư văn trọc tinh a văn trọc tinh đa pang trọc tây đài a tinh mư đài a cầu a. Ba đài ma đài sau cầu phúc cầu lục cầu tài chai pếc phú đài đài chai quân mục quan tài chai quân phúc bắc quan chai khai lắc lục tham đào a lục. Cu tăng căn pang tăng vi a, cu nai a, ma thấp tô đai a, theng ốc au na mai chị đai em au. Nem chéo. Chéo à, chéo tô khẩn. Nang ca chon nết soi ta mơ bắc ca mi pa mơ quan mi cu. Mơ nam soi ta mơ tay kê hung cha ha cha phung cha tu ta mân mân tê mân quan tai kê. Tay kê tu ta tuyên quan tay nung tu nha tuyên ta tê quan quan tu vết tu lầm quan tu. Tuyên quan tìm thứ sét na lầm ca, tuyên quan tìm thứ kinh na lao, chỉ tay cái mặt ta quay đây nhân, chỉ tay cái mặt đường quay đây bốt. Soi ta mư chang a mê tam soi ưng tắc chang lau tam mê soi ta bố chi na nhà soi ưng ngô ching tam na. Mơ thôi thi kim bịt chao nục bao hay tu thơ nục tung mai khai bác cai ta đức cha quang. Mơ quan hay ta qua ta kít tay câu tu mai bịt tay câu tu ôm bác về na mi trong thi về năng thi ngọc. Trong phân mi vin tàn đào ngà mi pết ma nục rung ngọc quạt năm ta nục năm lạy câu sa ma tình con năm lạy nung lạy. Tao từng bác ca bác ca tim tao chặt câu tình nục năm soi đạch từ ma khai ma từng khai bác toàn bác ma thành bác ca. ứn cha ni ning nin cha ớt ứn khay châu tŭn nin tŭn ti mư pa bốc pa binh. Khay chung mư pa ba pa ma ốc pa đảy lai lộc pa tap trai. Ba nà pắc cô bốc chính cha kìa. Pắc cô bốc ba chính cha. Chung đảy lộc đưn nan tap ăn đảy chốc ti chốc ti pa kinh đảy. Mi ai, mi ao nưng bè. Tăn pắc cô bốc mới đảy nê. Pắc cô chính cha đảy. Khay chung mưng tốc mưng pa sư lộc nam pao nưng tim pao. Chê căn mới con. Chê căn mới con. Pa bê ưng mê pung cô tat mê pung nam mê ên nọ pi cha tam ning tam mê ning on ting bô pay hap tam tam pay. Ning on ta ning mă tay lung ning bang tay lung tung tay kê tay ning mă cha tu jin tap tang lo tu bu. Ba ca ti túc ti ba kinh ba quan mưng túc mưng pa rê lộc nam pa ning tim pa ô rư lộc cốc pa cha. Rư lộc minh ăn tiêu bơ pay hap pa túc quan pay mô pa minh ăn pay minh mă pay lông minh pa. Pay lông từng pay kê tay minh mă cha ha tu tin tắc tăng lậu tu phu bác ca ti túc ti ba kinh. Ba quan mưng túc mưng pa thơ lộc nam pa minh tim pa ô. Ta pay a pu ốc mân na ô ô a li cha tay nhị đa na nhị minh a pi linh. A pay mê ốc mân na cha nhị đa lay a nhị ti cẩu pi linh pu pa pay lộc pa mân na. Tai ết đa lay a nhị cẩu pi linh pu năk cay kinh pu an non pu đay chứt đinh đay cay đinh đang pa pay nọk thao mân na. Nhị đa lay nhị chứt ốc linh pi a, chứng nhân chu chín phải cốc cưng pa chín pi. Ca kí cân mân na, khiu dương chang khỏ mạ mạ tui a hả teo nê. Khiu dương chang khỏ mạ. Chiu nai mự a, piu nai mự chang a chang lầu. Chứng nhân chu chín tai cốc cưng pa chín pi. Piu nai pi khâu săn tô pi pai nai khâu tăt tô phung khâu tô pi. Chứng minh a khâu tô phung chứng kiến a khâu ngọc tay chao quân khâu đăm tăng đăm mi a chung chi ốc khâu mi cha tô. Wa nang ta ta nang tin na khâu păt khâu căm mê đa cốc tam tô a vi cha ti yết tô tam ta tam tô lộc tung pay cai khu ao tam. Tam ta lộc tam pay a cai pang ao đắt tam u đăm mê ơi đăm con đăm ăn đăm nang pin yết nang sông bốc bốc pang. Cha chăn nọ vi cha pin chăn năng song ngư song va đăn cú đăn nọ cú đăn pa đăn nọ pa đăn đê đăn nọ tu mô ba ta mô. Đăn nọ mô pa va đi phung mô đông pet kếp cay căm bùm pa cay kim bùm cú cú đại pa ma cay cóc cắt cay cay kim cay ngăn pháp chứng. Đon nao pang pay ma chao khay a lộc ba mân na hŏ vi cha ết đa nhị cao pi đin cúc khay kin bô an văn sô chít pin khay đưng đang pin mau đưng nông. Sam mi non bô đai đăm cung đăm mê ơi tô sinh ma say tô nai căn ma tô ưn đăm cung đăm mê năng song bốc ca ching chang a. Năng a song ngưng song ꞌva chính đi, ti a nẳng song bóc ti bên ca nẳng song hương song ꞌva ti da đăm ơi ai nảo dao nả pay. Đăm ơi ai nảo dao nả tấn nả si điêu lộc in ti mi đê chao thưng ca si điêu khuôn nam ti mi pang chao ư chao cu thưng tang. Chao pang mư chao săn nang tin lảu a, chao cu a nảy a, cu chao khay a, pang chao mau a. Đăm ơi kê teo trải a, teo chưk ca, kê teo chưk pán nưng đang ca cu nảy a, chúc vòng pang chúc tăm, chúc tăm pô ốc măn nao pi cha. Đảy a, tai sa ma bắc minh chi chỉ minh tin na vi a văn ti a, ti a mư a. Pét ngột năm chếp ết tun nin tun trâu đảy chếp chếp pét đinh ti a pay mư ti nhục tay tay khâm pay mư ti tu lao tay khô văn văn sam mắc ra a phân a. Nưng a, tem tưng nưng nục tay pay sa ca tem tưng nưng tu lao pay tăng chúc vòng a mê ốc ca ti a ơ nưng cha. Mơ minh chi chi minh tin na, nung a ti lưng a ti a, tai chếp đang đang chếp minh ti a, băn đạp ngột băn na sô. Tun na nin na, tun na sô a, tun nin na, tun sô a, hưng ti tut nin nong cốc băn đảy au minh chi lộc pay căm au ngân căm lộc a măn na pay cô. Băn băn na deng tô nai mai tô đét a cung cô ăn cốc măn tang cốc cô ăn tang măn tay chúc ma ti vui vi ma say vui yun băn ma ti un lộc cốc lộc măn tay. Lộc a măn đảy pên con a đăm ơi nẳng song bóc ti bên cha săn nang tin nẳng song hương song ꞌva ti da. Liu a nảy a ăn mư cốc cáu cáu mù sưng ca ăn mư mù mê a cô ốc măn đi cha tai nhị đang a chếp pá đinh đi. Ăn mư a mù mê mê ốc kha cha măn nhị đang đảy a ti cáu pi linh cốc. Ba măn a mù mê lộc ba măn đi cha tai ớt đang. Đảy a nhị cáu pi linh cốc ăn mư mù mê lộc thảo măn a tai nhị đang nhị chếp cốc linh pi mù ơi a ba kê ba on ba con ba lăng. Mù mê pin pép lông cốc cáu đon pang ca mù tham pin tăn lông cốc cáu đon cu a đon au cu chau khay ca đon au pang chau mau. Chau a mau a lộc bao măn nao vi cha nhị đang nhị cáu pi linh cốc a ti ching ngột văn sô chết ta kin bô a non bô đảy. Na cay a măn ti dau pay ca nộc măn na pay thắt ti bô hăn na dau pay a ti a cha tang bô ma lưn. Ti a mù mê ơi mưng a oa vi cha tai ớt đang nhị cáu pi linh cốc ca cu thúc đi pang thúc cô cu tăng khăn pang tăng đi. Kê teo thai ai teo chưk, kê teo chưk pán đưng đang, kê teo thai đưng lăng pán mông lông bô đảy ma hơi trăng mông lông. Căn phay căn phạ bô đảy ma nắm ma nem kêm ma đuổi pháp kê cáu kê teo thai ai teo chưk, kê teo chưk pán đưng đang lộc bóc mưng ti chính pên phay đảy pên con. Ăn pên tưng lưng pên nắp du lợn măng tăng tha kin nên. Măng chứng pên a pên ăn kin chít. Chính yên chủ chín pai cốc cưng pa chính piu a piu này a chính mư a ti a đại thần a. Sính a mự a mụ mê a mự a mộ mi đan lai ga nhăng a sính mự a thô ki chắc pi a. Ban kinh a ti mộ mi đan lai a ti tinh ba.